cyane kandi sana naritangira mbonesha kure ya Isaac TV gose babivanye n'ikibazo cy'umushahara n'amahera nashoboye kuvuga igitigiri cyayo ariko atanshimisha ku ruhande rw'iwanje nahembwa kandi nkaba nari maze demwa n'ubunye demwa ntabwo aranshikira ahubwo muragira stand up for me kugira ashobore kunshikira kandi umuntu akubwira tudasinye contract akakubwira tudasinye contract kazi karaheze nta kundi cyo bigenza ntwicara mu ndekra mutoto noti tu gusa nyene atayamaye nyene ndareka tu kuko Isaac ndanakubwira yaranamburutse ubunye ntuvugana kandi nta n'ukuntu no mwishyuza ngo amafaranga yaje nk'uwo kubwira ati mbwira ikintu kimwe cyo nyine ko ndagufasha wohera kuki mbone kamera urabizi kamera n'akamashini ivyo bifise micro ukoresha ni telefone okay ndabaramukije kwanza mumeze neza so ndaryohewe cyane hari abajournaliste benshi mu gihugu cy'u Burundi ariko mwe mwafashe kano kanya mukaza hano reka mbashimire kuko igikorwa gikomeye mwakoze kuko hari benshi biyumviye kuza hano mugabo bitashoboye gushoboka ko bashika ni benshi natumiye ndetse na Isaac TV narayitumiye ariko urabona ugerageje kurabanga ntirimo gusa reka ndabashimire uko biri kose muri kano kazi kiwacu birakwiye ko dufatana mu nda kugira bishobore gutera imbere cyangwa gutezanya imbere kuko ni waraba ikintu kiwanye cyangwa ni wa supportinga uzobunteje imbere kandi zuba tuko turateza imbere igihugu cyacu reka ndabashimire mpagaze ngaha ku bwanyu kandi muhagaze ngaha ku bwanje kuko iyo nabatumira ntimwa muri ngaho muri abantu b'umutima cyane ndabashimire kandi nongera ndabashimira kubona mwahashitse kuko hari benshi batashoboye kuza hano kandi harimo nabo natumiye mugabo uko biri kose ngira abo babafatiriwe bavuga ati akanyoni katagurutse nikamenya iyo bweze so kuba ndi ngaha murazi aho nahora nkora kuri televiziyo ya Isaac TV televiziyo nakunda cyane kandi gose hariho n'ibiganiro byinshi nakora mvuga ko nazova ariko ibintu birahinduka nyene birahinduka umuntu uba kwa mama wawe na papa wawe urashobora kubaho ejo ugasanga urateye imbanya atavyo witeze hama ukaja kuba mu kageto n'umudamu canke n'umukobwa wateye imbanye ariko uko biri kose suko umuntu abavyifuza so kuri no munsi sinovuga vyinshi canke birebire benshi ari benshi bibaza ko nkora kuri Isaac TV ni jise bwira tubamenyesha canke ngire lancement ya TV sigaye nkorerako nayo si yindi ni Star TV ni Star TV niyo sigaye nkorerako nka STARBOY kuko akazi gaheze ngaha ufise talent canke ari umugabo wawe ntiwoca wicara uko wicaye ntiwobaho ni Star TV niyo sigaye nkorerako mbo kuva muri Isaac TV novuga yuko ari nka surprise nico gituma nagiye kuvuga ati reka nanje ngerageze ivyanje ndaho uko bishobora kugenda ndibaza ugerageje kuranga nta kamera yiwanje irimo mugabo amakamera yiwanyu aramfasha gushikana ubutumwa hariho hose ndetse kwisi yose kuko television ari ni TV zikurikirana cyane na cyane abantu bari mu mahanga ni Star TV rero mu supporting munshigikire abamenyesha makuru ndetse n'abantu basanzwe bakurikirana ibikorwa byacu ndazi mwaramenye mu bikorwa bitandukanye mu makreation y'ibiganiro bitandukanye ndetse vyinshi miti n'ibindi biganiro bita home nanye nzobandanya kubanezera ni mwanshigikira na cyane gukora subscribe ni vyingenzi cyane kuri jewe kuko ni waba umu abone wa Star TV uzaza ukurikirana ibikorwa vyanje uko bukeye ko bwije kandi nanje nzoba ndiko ndatera imbere kandi ndi kumwe ndi jenyene ntacyo no kwishoboza ariko ndi kumwe namwe hari cyo no kwishoboza ndazi ni benshi bariko baradukurikirana kandi cyane ndabahamagarira gukurikirana ibikorwa vyanje nuzura ibikorwa by'umuntu umwe uzora ibikorwa by'umuntu buri muntu wese afise TV alinye gendura ibikorwa vyiwe nuzovuga ati nkunda ino TV nkunda ijya anyereka nje kuraba ijya yonyene gendurabe ibiganiro vyacu ukore na sabone kubera ko usanga ugasanga ikiganiro cyarabwe n'abantu 220 me ugasanga ababone bawe nta nubwo banakwira n'ibihumbi 200 mudushigikire uravye ikiganiro shirako sabone cyangwa ugire subscribe bivanye n'ururimi wumva kugira mubandanye kudushigikira ni Star TV ushaka kuyibona ushobora kugira recherche muga ukayibura kuko bivanye nuko atabiganiro byinshi biraje ko cyane ugize recherche ntushobora kuyitora ariko mwebwe mwaje ngaha bamenyesha makuru muraza kumfasha muri commentaire ndaza kubarungikira link mushireho link ya TV Star TV
baraza baraca kuri iyo link ava yuko ushobora kugira recherche ntushobore kuyironka kuri YouTube. Hama muraza kubaza ibibazo bitandukanye ndi ngaha ku bwanyu ndaza kubishura uko intererano yanyu kuzana kamera ngaha. Kamera nicyo kintu ca mbere gituma buri muntu wese atashuwe gushika ngaha anye mushobora kumubera ijisho kuko mwashitse deja mufise kamera murabipostinga ko biri kose. Reka ndabashimire, ama ibibazo ni vy'iwanyu ndahari kugira ndabishure, ivyo nshoboye kwishura ndaza kuvyishura. Ikibazo cha big reka yanse n'ukishura gatoyi. Icambere maze kuvuga yuko navuye muri Isaac Surprise ntiteguye ntaguze kamera kuko umuntu yashaka kuja hano aravuga ati reka mendagura kamera, reka mendagura imashini kugira ninava ngaha nzoronka ivyo nkoresha. Navuye Surprise nico gituma nakubwiye ati nta kamera yiwanje mubona ngaha. So mugihe rero mfise tarayi wanje simba nkwe kuyicarika kandi nta muntu ashobora kuva hana tamvo ntibishoboka. Nta muntu ashobora kuva hana tamvo. Icambere cyo nshobora kuvuga hari ikibazo cy'umushahara nahembwa. Narakora cyane kandi sana naritangira mbonesha kure ya Isaac TV gose. Nabivanye n'ikibazo cy'umushahara n'amahera nashoboye kuvuga igitigiri cyayo ariko atanshimisha ku ruhande rw'iwanje nahembwa. Kandi nkaba nari maze demwa n'ubunye demwa nagwa aranshikira ahubwo muragira stand up for me kugira ashobore kunshikira. Ikindi naco umuntu kugira umusinyishe contrat ararahaba akavuga ati mbo kuko hariho rekitere za contrat. Rero mu gihe original rekitere za contrat yawe sinshobora kuyisinya kandi contrat y'imyaka irenga 3 urumva ni kibazo cyane. Mbona uvuga yuko hanini ivyo nivyo vyatumye tudahuza cyane tudahuriza kandi umuntu akubwira tudasinye contrat akakubwira ati tudasinye contrat akazi karaheze nta kundi cyo bigenza ntuyicara tuja gupambana nyene ugapambana vyume bo abagumyeyo bo basura umuntu ashobora gukora ikintu ugasanga nabandi bace baronkeraho uburyo ukanga kuyisinya nabandi ntibayisinye gusa abariyo nta numwe afise contrat kuko amaze kubona ngiye sinzi gusa abariyo ndazi nta contrat bafise nabone ubu ntibarayisinya. Icambere ami kuri ico kibazo wajije ko tugeze ticara. So yaratubwira ko dufata ko mfamiye kandi natwe twamukorera ko mfamiye. Bo umuntu akubwiye ati ninabona ibikorwa byawe vyiza nzakuduza umushahara nawe ukabona uri kubikora neza ikiganiro kironka ama views menshi cyane gushika naho abantu bambwira turi kurakora cyane kandi nanjye nkayibona ko ndiko ndakora cyane avec recreation nkazana ikiganiro ho mu bimwe nkimenya bivanye n'ivyo nakoresha. Bo umuntu akubwiye ati kora cyane nzokuduza umushahara nawe ukabona uri kurakora mbere ukarara nijoro uri kuramukorera ntagire ico yibwiriza bisigura yuko deja akubwiye ati ukore azobona ibikorwa uri kurakora amakuduza umushahara. Mu gihe uri kurakora rero ntabone yuko uri kurakora kuduza umushahara bisigura yuko ntabashaka kuduza umushahara kuko twebwe yaduhaye isura kutubwira ati kora cyane nzobona ivyo muri ko murakora amangire ndabahereze agafaranga kandi kabakwiriye. Kandi ikindi kintu cyambabaza narakora amahera mpembwa ariko nkasanga ndiko ndayashira muri vya bikorwa nyene ndiko ndayakoresha le déplacement kuja kurondera ibiganiro kuko nakora mvuga ati reka nkore kugira nubaka izina nanje bamenye ibikorwa by'iwanje. Ndayishimira kandi Isaac TV cyane kuko yarakoze ikintu gikomeye kuko niyo yangejeje ngaha niyo yatumye menya vyinshi kuko iyo utembereye cyane uramenya vyinshi. Ico cyo ntegerezwa kukimubwira kuko nanje naramubwira ati gageje kora amahera mpembwa buryo sanga ukwezi guheza atana 10 sigaranye mu mufuko kugira ndabe ko nashobora kubibwiriza nanje ndugiriza agashara kugira nanje mbandanye kuba kuko ubuzima bwo ngahe Bujumbura umaze amezi 2 udahembwa murabuzi kandi nipangiye nimenya kira kitu umva nkaca mara demwa no munzu usanga bagusohoye bakakwirukana nuko abina kwishe ndibaza ndahembwa ntabwo mbizi je mbona dukora amavizi yinjira twarabaza plusieurs fois ko je ndi umuntu vema batubwira ati rindira kandi nawe umuntu agumya kubwira rindira ubona ariko akubita amadiri bavuga ati ahantu hari akantu
hari akantu kuko je mudahembwa kandi wipangiye wimenya kila kitu si kintu cyoroshe uyu muji bugira goye so ubuzima bw'iwanje abantu novuga atari abantu bariko banshigishira umuntu novuga yuko kuri uno mwanya iyo bari nk'umumanagere w'iwanje ariko anshigikira kuri uno mwanya ni Imana yonyene gusa ibindi byose ndabikora ku giti ciwanje je nyene gusa kiretse abantu babakurikirana niba supportinga canke bakamfata ukuboko bakamfata mu mugongo kuri uno mwanya novuga yuko ndi ku ruhande rw'iwanje ndi je nyene kandi ndiko ndagerageza gukora mpambana ndakora ibiganiro nkabimonta nkabipostinga uko nshoboye ariko uko biri kose Imana yo mwijuru irabibona byose kandi ndazizonshigikira kandi cyane kuko Imana imaze kugushigikira ikica mu bantu muri mwebwe ama ibintu bikagenda neza cyane cyo muri Isaac TV naho abantu bagenda baravuga ko dufise ama contrat ndetse n'abantu bari nyene muri novuga nko muri staff ya Isaac TV bakavuga ko dufise ama contrat maraduhembwa 300,000 maraduhembwa 400 so twari tubaye ata contrat dufise muri Isaac TV. Bon ndekra mutoto noti tu gusa nyene atayamaye nyene ndareka tu kuko umuntu agirwa n'uwundi kandi hajya umuntu ntagire umuntu azoguhenda kwa kuvumye ni kuko Isaac ndanakubwira yaranamburutse ubunye ntuvugana kandi nta n'ukuntu no mwishuza ngo amafaranga yaje cyemeza yuko amafaranga cyari boy cyanditse nta gihari gusa igihari umuntu arakora kandi twari dufise kayidusi nyamwe ko umuntu akora agasinya ati je nakoze kuko ku munsi twari dufise ibiganiro du presenta twarakora cyane hari n'igihe na present ibiganiro bine par jour so igihari umuntu umubwiye guhutwawe atamasezerano mufitaniye ayakwimenye nuramanika amaboko kavuga ati reka mbandanye kuko imigisha yiwanje ntayabatwaye urapambana nyene ugakora. Yes, bakunzi banda TV sava bameze neza muraho murakomeye agenda meze neza kabisa ndamusurumva ko ari nyinshi ziza zikurikirana tu so nkuko mwawe ko twari muri conference ya STARBOY ariko atubwira vyinshi cyane kuvyerekeye ubuzima agiye kubamwo inyuma yo kuva muri Isaac TV navuze kandi amwegere ku ruhano kugira ngo utuko ntabajije ngenda atamubariza hano ya STARBOY ko fresh laki meze neza papa urameze neza nawe gose neza gose bo mumwe muzimana uvuga ko meze fresh ariko ibindi bintu urumva simeze fresh sindaba stable ariko nzaba stable tu uraza abakunzi biwanyu ko bashobora kongira umuntu nkabo umuntu akazi akomeye cyane atwumva nese yako hapo reka rero tubaramutse cyane muri abantu b'umutima kandi dukunda cyane okay mishe sabona Isaac zinafika wapi fresh tu ikiza nuko natangwa ivyo wanje kandi meze fresh ndiko ndabona vyinshi bavuga ati akanyoni katagurutse ntikamenye yo bweze rero ndiko ndabona vyinshi ivyo ntabonye ndi muri Isaac TV ndiko ndabibona ukundi ariko hariho n'ubuzima nkumbuye bwo muri Isaac TV itandukanye no musi kurabona kuba wari muri Isaac no kuri wenyene nirihe aho ubona ati abantu bonya biko fresh ama biko fresh ni wapi uri wenyene nta brage mukazi uvuga ati ndiko ndikorera kandi ntegezwa gushiramo ingufu zose zishoboka kuko ushobora kuba uri kurakorera umuntu hakaba hari ibindi bintu visa kubaka izina kugirane mugaje nshaka nkore neza nubaka izina mu bikorwa vy'iwanje ntera imbere ndetse ninjize n'akanoti kugira mbeho kuko muri uno muji urazi YouTube gitangura nta nacu muronka aha ndashobora gukwita n'umwaka wose atana amahera ninjiza kuri YouTube none umva no baho gute ariko nizere neza kuko iterambere ko riraza ariko abana ko hariho akantu kariko kagenda kiyongera umunsi ku munsi bivaye no kuno abantu bariko barumva kama uri kurabatera maze kubona abantu banshigikira ndumva ndyohewe je naho umbwira ati ngira ndagusengera utera imbere birakwiye nawe utomisho kingorongoro canke ijana ukambwira ati ngira ndagusengere kuko ni wasenga Imana izica mu bantu mu babosi mu bamanagere amako tukaca dushigikirwa murazi ntaco mwamburanye narakoze cyane ibiganiro vyari vyinshi ndetse n'ubugiye kuri Isaac TV kara ibiganiro vy'iwanje vyararabwa cyane mwaranshigikira reka ndanabashimire cyane respect to you ese wavuye kwa Isaac mwatukanye cyane ntimigeze mushwana nibaza ko nabivuze ntugeze dushwana dukubitana oya gusa ico nzi ico nuko yambrotse ego yarakublose ubiko kuba waramubwiye nabi cyane kubera ko kumwishuza ndamutuka kandi sini mu kumwishuza sinaca kuriwe hari umudada baheruka kuzana umusekretary niwe nacako mbwira boss none akora akantu kugira nanje mbeho ega baratwishuza amahera y'inzu sasa wichat mecha kubloka niki hete duhu umuco ntutubeshe kuko nta muntu yo kubloka pour yatana kimwe wa mukore ntaco nzi vraiment ariko
ariko gusa Isaac janda zimera nimero katuzovugana tuyage tunahuze none iziko ari bo anye nubundi zose baguhura Isaac ndaza tuzoba bagenzi kandi tuyage fresh tufashanye muri vyinshi kuko ndazi yarankunda kandi nanjye sinamwanka tuzohura tuyage fresh big up fresh Isaac bimeze gute ndamubaza utuntu tuzongora kuko uri mu journalist ari utuntu tumwe tumutaburamenya muga twinshi bundi ko ndatumenya big up boss Isaac ndagukunda sana wewe ndagukunda bro yego kweli ariko kwa tutababonye hano onya nk'abantu wahoze ukorera ndetse narabatumiye ndakwereke muri telefone narabatumiye ntibaje ubona ko ari icuka kibi cyo bakiriho kiraduka hagati yanyu babe ngira abafatiwe ntavyo nzi ntibaje gusa narabatumiye kabisa kiretse Landry yambwiye na Scott muri Magic Landry yambwiye ko ari mu bindi bikorwa ariko aza kundondera dukorane interview na Scott twavuganye vraiment naramutumiye ego tugira ko nyene kugira ngo turangize iganiro uno musi umuntu akeneye kumufasha Starboy yo cahehe yo muronka gute uko peut-être bamurondera kera bahora baca kuri Isaac canke bakaca kwarabijeje uno musi yo cahehe so kuri IG ni Starboy official 257 kuri Instagram Starboy agakwego official 257 niko nitwa kuri IG Instagram akanimero kiwanje ni plus 257 69 730 152 plus 257 69 730 152 mu Kirundi na guteranya amajana 257 69 amajana 730 ijana na 52 nuko nyene ni limikashe ni WhatsApp ni izo sanzwe nkoresha ya kwereye kuri limikashe hari abantu bakoresha limika mbona agize iyo nyene kugira vyorohe no kubigano vy'iwanje hari kwiyo nimero nyene ego ndibaza neze ko ndanabashimira cyane kuri Ndaha TV kuko mwarampaye n'ikiganiro no musi muraje kunshigikira big up sana kandi mutera imbere vraiment mutera imbere jewe naho batomfasha ariko ndabakunda mubandanye kunshigikira kuko hari vyinshi mbuze ari kamera yiwanje babonye ngaha muganza ironka tundize Imana tu nkuwo kubya ati mbwira ikintu kimwe cyo nyene ko ndagufasha wohera kuki mbone kamera urabizi kamera n'akamashini ivyo bifise micro ukoresha ni telefone uzogiaza system zo gufatisha gucyabira none gashaho tugirene ubisigura yuko udafise kamera azi ntokora ikiganiro mugo ufise kamera ni mashina ho motera maisha naendelea ego ariko nanjye nsubenda ndakwifuriza imigisha no gutera imbere kabisa mu kazi kuko uri umwe biraryoshe cyane gukora uvuga ati aha ndiko ndirondeza sindiko ndondera naka mu nyimbaze kumpinduka na cyane tubwira abantu bashobora kuja muri commentaire bakavuga ngo ndiko ndamuvuga sinavuze nabi Isaac navuze icyatumye mvaye kuko mwebwe murabamenyesha makuru utegerezwa kumbaza nka kwishura nuko vyagenze navyishuye ntagira umuntu aca mbona nabye nanzigo mfise meze neza kujya mbona mu biganiro nguma nisekera je ni mere fresh vraiment nta kabiki wanje vraiment nta kabiki wanje ndabakunda cyane big up sana bro kabisa mzee asante pia ego yes bakunze bandatse ko mwabibonye twaye muri conference ya Starboy ndetse akanatubwira byinshi kuvyerekeye Isaac TV ndetse na Isaac yahoze ari boss wiwe ngene vyari bimeze ariko nizere ko vyinshi mwavyumvise so muri bwa rukundo muri bwa bumwe nyene gena mumushikire murondere Star TV kugira ngo mugire subscribe ndetse muze muramukurikirana nawe nk'umwana w'igihugu ndetse nk'umukozi akorera industry ya plus 257 so ya El Malov mwari muko bisanzwe ndabakunda cyane kandi ndakunda nyine mumushigikira Imana ibahezagire